Mi jiɛ jek ban wä kɛɛl. La jɛn ɔ mɛn kɛnɛ cɔwkiɛn. Mɛn luarɛ cɔwkun. Ce̱tkɛ min luɔth ɛ Kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö cɔw ɛ wi̱c ciëk. Ce̱tkɛ min te Kritho ɛ la wi̱c duëël Kuɔth. Mi la puɔ̱ny kä Kritho la kɛɛl. Ce̱tkɛ min ci duëël Kuɔth rɔ luaar Kritho inɛ bä. A mɛn luarɛ rɔ cɔwkiɛn rɛy kä ti diaal bä. Wuni nhɔk mɛnkun, ce̱tkɛ min nhɔk Kritho duëël Kuɔth, kä cu rɔ thöp kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö derɛ jakä mi rɛl rɛw, kɛ la̱tdɛ kɛ pi̱i̱ kɛ riɛt. Cɛ nɔmɔ la̱t, ɣöö bi duëël Kuɔth ben cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ gɔɔydɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö ba wi̱i̱ wi̱c mi thil thiaar, kiɛ diɛl mi jiääk, kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɔ. Kɛ ɣöö dee ram mi rɛl rɛw mi thil bɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔ, a bi wuni mɛnkiɛn dhil nhɔk ce̱tkɛ min nhɔk pua̱nykiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ram mi nhɔk ciekdɛ, nhɔk ni rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi ci puɔ̱ny nɛmɛ lo̱k, la mi̱i̱thɛ jɛ kä yoopɛ jɛ, ce̱tkɛ min yoop puɔ̱nydɛ. Ce̱tkɛ min yoop Kritho duëël Kuɔth. Kɛ ɣöö lam ni cuŋ pua̱nydɛ, ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lat. I̱ kɛ kui̱ luɔtdɛ nɛmɛ, bi wut gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny, kä bakɛ mat kɛnɛ ciekdɛ, kä bi kɛn da̱ŋ rɛw cuak kɛɛl. Nɛmɛ ruac mi cuɛŋ naath, kä car jɛn ɣöö luɔt ni Kritho kɛnɛ duëël Kuɔth. Ka ram kä yɛ nhɔk ciekdɛ ce̱tkɛ rɔɔdɛ, ka ciek luth cɔwdɛ.